lferḥ d ameqqran daɣen-nni i d-nerza ar ɣur-wen, atmaten, tiyessetmatin, wid ɛzizen fell-aɣ, wid i ɣ-iṭṭafaren di yal amkan, di yal taswiɛt. Azul fell-awen. Nesteṛḥeb yis-wen ula d kenwi ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen akken nennum, lqahwa n Dda Qasi neɣ lqahwa n talwit. Ad s-nini i gma-tneɣ toujours yetthellayen deg-neɣ, tanemmirt-ik tameqqrant, ad k-ibarek Ṛebbi. Di tedwilt-nneɣ nwulef d inebgawen ɛzizen, gma Belqasem, gma Lyas, azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak. Twejdem akkagi, yeɛni, Sidi Ṛebbi, i wakken i daɣen ad nesqerdec akkagi abɛaḍ n temsalin deg wawal n Ṛebbi. S tezmert-is. Amin, amin. Uqbel ad nɛeddi ɣer sayen i d-nhegga, aytmaten d tiyessetmatin, nebɣa ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend akked gma-tneɣ Ɣilas. D acu i ɣ-d-theggam akkagi d ccna i Sidi Ṛebbi? Azul, a gma Racid, azul akk watmaten llan dagi, azul fell-awen wid yettwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna ara d-nawi tura, qqareɣ-as lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lmuḥal ɣur-s ur yelli. Ad k-yerfed, ad k-yessali, yenǧer ubrid i tikli, d netta i d bab n kulci. Ad k-yerfed, ad k-yessali, yenǧer ubrid i tikli, d netta i d bab n kulci. Sɛut liman deg wulawen, ḥemdet isem-is ay atma. Ay yessneɣ akk yiwen yiwen, yeẓra yakk amek nella. Sɛut liman deg wulawen, ḥemdet isem-is ay atma. Ay yessneɣ akk yiwen yiwen, ay yeẓra yakk amek nella. Ay yeẓra yakk acu txuṣṣem d wayen i wen-ilaqen, sɛut liman d nniya. Ay yeẓra yakk acu txuṣṣem d wayen i teḥwaǧem, sɛut liman d nniya. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lmuḥal ɣur-s ur yelli. Ad k-yerfed, ad k-yessali, yenǧer ubrid i tikli, d netta i d bab n kulci. Ad k-yerfed, ad k-yessali, yenǧer ubrid i tikli, d netta i d bab n kulci. Acḥal i yeṭṭef layas, ayen wacem ur d-igri. Kra yessarem iruḥ-as, ay yesɛa kan ḥaca Ṛebbi. Acḥal i yeṭṭef layas, ayen wacem ur d-igri. Kra yessarem iruḥ-as, ay yesɛa kan ḥaca Ṛebbi. Ay yufa-t ur yebni fell-as, Sidi Ṛebbi iɣrem-as, ay yernan bla ktili. Ay yufa-t ur yebni fell-as, Sidi Ṛebbi iɣrem-as, yernan bla ktili. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Amin. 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 Tanemmirt. Tanemmirt-ik, a Dda Muḥend, tanemmirt, a Ɣilas. Tanemmirt-nwen ula d kenwi mi d-tṣebrem yid-neɣ, mi d-teddam yid-neɣ. Lɛaḍima i Sidi Ṛebbi, i netta ixelqen igenwan d lqaɛa, kulci ixdem-it ifaz di lweqt-ines. Ad d-zziɣ ɣer satmaten, inebgawen ɛzizen, Belqasem akked Lyas. Neẓra akken nwala nennum di tedwilin-agi, newwi-d ad neḥku neɣ ad nesqerdic ɣef tmezgida. On essaie de voir, nettwali, nettsi, nmuqel si mkul leǧwayeh d acu d timezgida, amek i tettidir tmezgida, d acu i yettilin di tmezgida. Nenna-d seg yiwet akkenni tneqqiḍin, d akken timezgida d tajmaɛt n watmaten akked tyessetmatin, d imɣaren, d timɣarin, d irgazen d tilawin, d imecṭaḥ. Donc ass-a nebɣa, tettunefk-aɣ teswiɛt ad neḥku ɣef warrac imecṭaḥ. Arrac imecṭaḥ, neɣ d igerdan, neɣ d les adolescents, wid yekmaṣan ad ttimɣuren. Lukan ad zwireɣ, Lyas, dagi qqaren-as une école de dimanche. Dagi di tmura n lɣerba, i di Lezzayer, amek ad s-nini? Nsemmi l'école de samedi. L'école de samedi, oui. Zemreɣ ad k-iniɣ, arrac, neɣ dderya n wigad yumnen, ttasen-d ar tmezgida am imawlan-nsen. D arrac akka yuɣalen d irgazen n uzekka, nutni yuɣalen d wigad yettamnen azekka. Timezgida, ilaq ad sen-xedmen amkan-nsen. Twalaḍ Sidna Ɛisa yiwet tikkelt asmi ay yesselmad akken inelmaden-is, yumbeɛd aṭas i d-yeddmen, aṭas inelmaden-is i d-yusan ad ssufɣen arrac-nni, ugin i warrac ad ruḥen. Ugin-as, nnan-as ur ttɛeddit, ur leḥḥut ara ɣur-s. Sidna Ɛisa yenna-yasen, anfet-asen i warrac ad d-asen ar ɣur-i, i warrac imecṭaḥ, axaṭer tigelda n Sidi Ṛebbi tella i wigad i ten-icban. Wigad i ten-icban. Donc, arrac imecṭaḥ sɛan amkan-nsen di l'église. Asteqsi ara d-nini, anda ara ilin? Anda, est-ce que ad ilin si tazwara ar taggara n tmezgida, n le culte, neɣ ad d-yaweḍ lweqt di le culte ad qqimen di ṭṭerf, anda ad slemden awal n Sidi Ṛebbi? Aṭas n tmezgidat i ixeddmen akka. Cukkeɣ d ayen yelhan, axaṭer llufan, ad s-nefk ad isew ayefki, win meqqren ad yečč aɣrum. Ur nezmir ara ad nesxerb di lmakla n yal yiwen. Llufan, ayen ara isel llufan di tmezgida, ad isel i wayen i s-ilaqen ɛla ḥsab n tmusni-ines. Ɣef wayakini, di tmezgida, ilaq llufanat ad ddun akked ugad ad ten-islemden awal n Sidi Ṛebbi, tiḥkayin n lenbiya, neɣ ayen i d-yenna Sidna Ɛisa, d ayen yesɛan azal meqqren. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen yiwet n lḥaǧa, belli tamezgida mačči, ur zmir ara ad d-taru ɣef tririt-nsen. Aṭas n tmezgidat i d-yettaken leqdic i llufanat, neɣ i warrac imecṭaḥ, i wakken ad kemmlen deg yixxamen-nsen, ad fken isteqsiyen i yimawlan-nsen. Ttaken-asen. Akka i walaɣ d ayen ifazen, axaṭer llufan yeččur d isteqsiyen, am akken neẓra, yesɛa daymen isteqsiyen. Nekk cukkeɣ d lwaǧeb daɣen, mačči kan ɣef tmezgida, lameɛna daɣen ɣef imawlan, uqbel ad ruḥen ɣer tmezgida, ur tteklen ara kan ɣef tmezgida akken ad sen-slemden awal n Sidi Ṛebbi, lameɛna ɣef imawlan ad slemden i dderya-nsen awal n Sidi Ṛebbi deg yexxamen-nsen, neɣ luk d warrac i ten-icuban, di temliliyin ara d-xedmen deg umkan nniḍen. C'est-à-dire, ma yella fehmeɣ, timezgida, plutôt timezgida, c'est-à-dire, arrac-agi imecṭaḥ, ur llin ara kan d taɛkumt ɣef tmezgida kan, tsemma d timezgida ara ten-id-iformin, ad sen-islemden et tout. Lameɛna ilaq ad texdem imawlan, neẓra mačči d ad nesselmed i watmaten d tiyessetmatin amek ara lḥun i warraw-nsen, loin de là. Mais ilaq ad yili ccɣel, ma yella fehmeɣ bien, c'est-à-dire ad cerken wagar-asen, ad xedmen imawlan akked tmezgida, mkul yiwen ad ixdem le rôle-ines, i wakken aqrur-nni ad yili, ad yegmu deg wawal n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. C'est intéressant. Gma Belqasem, d acu, qu'est-ce que tu peux nous rajouter? Acu tzemreḍ ad aɣ-tkemmleḍ ɣef wayagi, à part ayen akka d-yenna Lyas, est-ce qu'il y a quelque chose que tu peux nous rajouter? Tamsalt-agi uselmed n warrac neɣ les générations tijdidin di tmezgida, d tamsalt tameqqrant, axaṭer am akkenni liman amasiḥi ad yebnu fell-asen azekka. Ma nwali deg wawal n Ṛebbi, amek Sidi Ṛebbi yebɣa ayen i ɣ-d-yeǧǧa deg wawal-is, ad t-nefk i lǧil i d-iteddun. Oui. Ma ad nɣer di Deutéronome 6, ma ad nɣer di le verset wis 4, anda Sidi Ṛebbi iheddeṛ i wat Isṛayil. Ini-as, smeɛ neɣ slet-d ay at Isṛayil, Sidi Ṛebbi-nneɣ yiwen. Ala netta i yellan. Umbeɛd ikemmel-ik, ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek s wul-ik akk, s terwiḥt-ik akk, akk d lǧehd-ik akk. Ini-s, lewṣayat-agi i d-fkiɣ, ad k-tt-id-fkiɣ ass-agi, ad ilint deg wul-ik. Ad ilint mačči kan deg wul-ik, lameɛna ilaq ad tefkeḍ i dderya-inek. Oui. Wagi d taseddart tis setta i d-iheddren ɣef wannect-agi. Ad tefkeḍ i dderya-inek. Yeɛni ma nmuqel deg wawal n Ṛebbi, d Sidi Ṛebbi i yebɣan s timmad-is. I ɣ-t-id-yefkan am akken d lewṣaya. Ayen i wen-d-fkiɣ d lewṣaya deg wawal-iw, ilaq ad tefkemt i dderya-nwen. Dderya-nwen ad t-ɣren. Mačči kan ur iqniɛ ara kan s wannect-nni deg wawal-is. Ini-as ad thedrem fell-as deg uxxam-ik, anda truḥeḍ, ma yella telliḍ d amsafer, ha? Mi ara tegneḍ, mi ara d-tekkreḍ, wa teqqneḍ ar ifassen-ik, ad teqqneḍ ar ifassen-ik, wa teqqneḍ zdat wallen-ik, yeɛni ad twaliḍ dima, wa taruḍ ɣef umnar n uxxam-ik, akked tewwurt n umnar n uxxam-ik. Ma twaliḍ dagi, yeɛni lebɣi n Sidi Ṛebbi, ixemmimen n Sidi Ṛebbi, di daxel-ines, deg wul-ines, kan yufa awal-is am akken i t-yekteb deg wulawen-nneɣ. Netta dɣa d tin i d lmeɛhed i yefka i nnbi Jérémie, asmi i s-d-yefka di Jérémie 31, amek akkenni, iẓri neɣ la vision, mi qqaren la vision, les temps messianiques, ini-as ad aruɣ deg ugdud-iw, ad aruɣ lewṣayat-inu deg wul-nsen. Am akken uriɣ lewṣayat-inu ɣef yiḍaɣen i d-fkiɣ i Musa. Wagi d, yeɛni d le point d ameqqran, neɣ important di Tira Iqedsen, f ayen iɛnan ad nefk liman-nneɣ, ad nefk awal n Ṛebbi i lǧil i d-iteddun. Meɛna amek ara nexdem nekkni di l'église ass-agi? Pratiquement, amek? Di l'église, si zik, ssebdaɛen acku neqqar l'école dimanche, di tmura anda i ɛebden Lmasiḥ le dimanche. Lameɛna semman-as daɣen-nni yiwen yisem, le catéchisme. Le catéchisme. Donc le catéchisme, c'est tout simplement l'enseignement de la foi, hein. Enseignement de la foi aux nouvelles générations. Nekkni, mi qqaren les protestants, nessexdam le catéchisme de Heidelberg. Le catéchisme-agi yettwassen di tmezgidin tiprotestantin, ma nezmer ad d-nini annect-agi s teqbaylit. Le catéchisme-agi-ni yeččur d isteqsiyen, isteqsiyen n warrac imecṭaḥ. Donc, ad teẓer acuɣer Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yexleq? Acuɣer Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefka awal-is? Acuɣer Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yenna ilaq ad nebnu tafamilt, tawacult? Acuɣer Sidi Ṛebbi ilaq, i yebɣa ad nini tidet? Acuɣer Sidi Ṛebbi yebɣa ad netbeɛ lḥeqq? Tigi mi qqaren les valeurs. D'accord. Ilaq amek, ilaq daɣen les valeurs-agi ad tent-nesɣer i warrac-nneɣ, i warraw-nneɣ di tmezgida. Di l'église, ad tafeḍ ad ttheggin, ad ttformin les moniteurs, a sidi. D'accord. Lameɛna mačči les moniteurs kan ilaq ad sɣeren. Llan les moniteurs di l'église, llan daɣen imawlan. Imawlan. C'est-à-dire, amek akken i d-nenna di tazwara, voilà, nenna-d akken imawlan ad dduklen akked yimḍebbren di tmezgida. Si je peux bien conclure, ayen akka, résumé, ayen akka d-tenniḍ a Belqasem, c'est que aqrur amecṭuḥ, il a un besoin. C'est-à-dire, il a un besoin, yesɛa lmeḥwiǧat deg uqerru-s. Nekkini, cfiɣ yiwwas yefka-yi-d mmi-s n weltma akkagi d amecṭuḥ, yefka-yi-d asteqsi, yesḥeṣel-iyi. Cfiɣ ara ɣef usteqsi-nni akkenni, mais yesḥeṣel-iyi deg usteqsi-nni, parce que s-qqareɣ amek yettxemmim, amek yessaweḍ ad ixemmem ɣer la question am tagi. Wa ad neqqar akken, neqqar-d, nezmer ad d-nini akken aqrur-agi yettxemmim am lɛebd meqqren. Mais netta, en réalité, c'est le besoin. Lyes, j'aimerais, ma nehder akkagi toujours, tu vois, on improvise et tout. Yusa-d yiwen usteqsi, est-ce qu'il y a un conflit de génération? C'est-à-dire, ma d-nini ilmeẓyen-agi, tura nehder-d ɣef warrac imecṭaḥ, umbeɛd llan daɣen ilmeẓyen, c'est-à-dire les ados, les pré-ados, les jeunes. Voilà, wid ay yesɛan akka 11, 12, 14, ar 19, ar 20. Est-ce que yettili lxilaf gar wid yelḥan di leɛmer akked ilmeẓyen-agi daxel n tmezgida? Est-ce que nettaf-d, nezmer ad d-naf akkagi tineqqiḍin n lxilaf? Llant kra n tmezgidat anda ur xeddment ara lxilaf, ɛla xaṭer, ad s-inin, s kra n win ur nelli ara, yewweḍ i zzwaǧ, ad yili c'est un jeune. D jeune, neɣ win meẓẓiyen seddaw le jeune, ad k-inin d aqcic, d llufan. Neɣ aqcic amecṭuḥ. Netta, annect-nni, ad yessexreb akk lexyuḍ, ad yessexreb akk lecɣal, ad yessexreb akk aselmed n tmezgida. D'accord. Axaṭer ma tḥeqreḍ, ma ur terriḍ ara ddehn-ik, neɣ ur terriḍ ara lbal-ik ɣer leɛmer n yal yiwen, ad d-tafeḍ iman-ik, awal-nni ad sen-teslemdeḍ ixulef yiwen gar wayeḍ. Lmital, d'accord. Lmital. Lmital, ouais. Aqcic ur yettxemmim ara ɣef lɛilaqa-ines d teqcict. Aqcic amecṭuḥ. Oui, oui. Win yesɛan seddaw 10 snin, oui, neɣ seddaw 8 snin. Mi win yesɛan sennig 12 n sna, tafeḍ yettxemmim. Yettxemmim déjà. Voilà. D axemmem i ixemmem. Oui. Win yewwḍen 16, 17, 18 n sna, win yettxemmim ar zzwaǧ. Parce que yewweḍ-d anda kra n tmura, zzwaǧ ibeddu ɣef 18 n sna uqcic. Donc, ma thedreḍ ɣef lɛilaqa gar urgaz d tmeṭṭut, mačči akken ad thedreḍ i llufan, i uqcic, i le jeune, neɣ i l'ado, neɣ pré-ado. D'accord. Donc, twalaḍ amek? Ma thedreḍ-as, ma tefkiḍ-as aselmed n llufan neɣ i uqcic, i win yellan jeune, ur yettaf ara iman-is. Akini, ur yetfhimeḍ ara, non. C'est ça. Donc, annect-nni, ça crée une frustration chez les jeunes. Donc, f wayagi, yettusawel-d, d ayen yelhan, d ayen i ilaq timezgidat n tmurt ad xedment, yettusawel-d i wakkenni ad ḍelben i les moniteurs neɣ les monitrices, wigad i d-yettusawlen i uselmed, les enfants, les pré-ados, les ados, les jeunes, i wakkenni, ɛla ḥsab n tmusni n Sidna Ɛisa, ɛla ḥsab n tmusni n wawal-is, ɛla ḥsab imusnawen daɣen deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad sen-yeslemden amek ara sseɣren wigad-agi, axaṭer d ayen yesɛan azal meqqren, pour ne pas créer de frustration, parce que kra n les jeunes ay d-fken asteqsi, ur zmireḍ ara ad sen-d-terreḍ asteqsi-nsen, ad ruḥen ad nadin anda nniḍen. Tura s ttawil n l'internet ad d-yaf tout et son contraire. Donc, nettusawel-d tmezgidat i wakken ad xemment, ad ẓrent i Sidi Ṛebbi, i wakken ad s-t-id-yefk ugad ay iqedcen di ttawil-agi n uselmed, ayen yeɛnan arrac akked les pré-ados. Ṣaḥit, c'est vrai. Gma Belqasem, asteqsi daɣen, kif kas n waman, s'il te plaît. Kif kif, kas n waman. Kif kif, yelha aman. Aman d laman. Aman d laman, akken neqqar ɣur-neɣ. Donc, asteqsi bɣiɣ ad k-d-fkeɣ, donc, tu es pasteur dans ton église. Thedreḍ ɣef la génération spirituelle, c'est-à-dire, cfiɣ ma kečč i d-hedren, Lyas, la génération spirituelle, meɛna-s lǧil ad d-iteddun. Amek i tettwaliḍ du côté, c'est-à-dire, twalaḍ amek i s-yenna Musa, ini-as, mi s-d-yenna Rebbi, ini-as, ad tesseɣreḍ, ad sseɣren i warraw-nsen, c'est-à-dire ad tesseɣreḍ i warraw-ik, c'est-à-dire la génération qui vient. C'est-à-dire, d'un côté, c'est un investissement. C'est-à-dire, testathmer akken ad testathmereḍ. I tettwaliḍ keččini, amek? Asefti, d asefti. Asefti, tanemmirt. Netta, amek i, yeɛni, amer yufa yiwen, di yal tamezgida, tili l'école. Meqqaren l'école, mais akken bien structuré, hein. C'est les âges, ad ilin les moniteurs i yesɣarin awal n Rebbi, ad sɛun les méthodes, ad sɛun un programme, anda les âges ttwabḍan, moins de 2 ans, après, jusqu'à 5 ans, 5 ans, 10 ans, après pré-ado, ado, et cetera. Ma tebduḍ akka les âges, ad créer des classes. Di la classe-nni, chaque classe amek ad tt-yesɣer yiwen. Axaṭer, amek ad tesɣreḍ, ad nefk amedya, lewṣaya tamezwarut, ad tḥemmleḍ Sidi Rebbi-inek s wul-ik akk, s terwiḥt-ik akk, s lǧehd-ik akk. Yeɛdel amek ad tesɣreḍ yiwen i yesɛan 3 iseggasen di leɛmer-is, wamek ad tesɣreḍ yiwen i yesɛan 12 n sna. Tfehmeḍ? Ilaq ad d-tafeḍ akka les méthodes. Donc, akka ɣileɣ, ma nebɣa ad nesɛeddi liman i les générations d-iteddun, neɣ i lǧil d-iteddun, ilaq ad nili organisé. Ilaq ad nxemmem. Il faut pas, di l'église, ad négliger le côté-agi-ni, l'école dimanche. C'est très important. Mačči le culte kan i important di l'église. Ma tmuqleḍ timezgidiwin, kullec yezzi-d ahat ɣef le culte, ɣef lweqt n leɛbada yelha, bien sûr. Lameɛna, ilaq ad nwali belli daɣen les générations i d-iteddun, uḥdaǧent aselmed lqayen, aselmed ara yeqqimen akk i tudert-nsen, même i lebda. Aselmed-nni ilaq ad yili yebna ɣef wawal n Ṛebbi, ɣef la Bible, ɣef tira iqedsen, u d wid i t-yesselmaden, soit formés i wakken ad sɛeddin liman i lǧil i d-iteddun. Amin. Donc, vraiment, c'est d asefti. D asefti, ah. Mais d ass-agi teḥfeḍ. Ma yefti, ad yefti, c'est-à-dire ad yennerni. Ad yennerni, voilà, ad yefti. Donc, voilà, la multiplication, je pense que Timezgida, elle est consciente de ça. Elle est consciente. Teɛlem d akken il faut vraiment ad nessefti deg warrac-agi imecṭaḥ, ama d les enfants, ama d les adolescents. Et parce que timezgida uzekka. Nekkini d lfakya neɣ d lferwi n usefti les anciens, timezgida n Lezzayer, ṛebban-iyi, d Ṛebbi i d-ṛebban, gar ifassen-nsen i d-kkreɣ, deg win ad yeqqar Baba ya Ṛebbi, di nnḍara, di nnṣaḥa. Et je pense que timezgida d leɛnaya i warrac-agi imecṭaḥ. Ama d wid yellan meẓẓiyit d llufanat, ama d wid ay yettnernin. Nwala d akken i lewqat ḍeyqen mliḥ mliḥ, nwala avec surtout l'avancement des réseaux sociaux, avec l'ouverture-agi ama d l'internet et tout. Arrac ttazzalen ar dinna aṭas aṭas, ttawin-d aṭas lfikrat neɣ les informations. Et mkul yiwen ansi ara d, akken qqaren, ansi d-itett. Neɣ ansi i d-ittess, lɛinṣer ansi i d-ittess. Mais ama ssaɛd n tmezgida-nni i yellan d lɛinṣer i yilmeẓyen n tmezgida-nni, neɣ i warrac-nni, parce que nitni ssnen-ten, ssnen imawlan-nsen, ẓran amek ara xedmen yid-sen, u yernu ma yella sseftin deg-sen, c'est-à-dire, ad tuɣal tmezgida d ayen akken i d-ssekren nitni. Yella yiwet n tseddart akken i ḥemmleɣ-tt ayendin si tebrat i s-yefka Bulus i Timuti, tabrat taneggarut, l'épître, le chapitre 2, verset 2, c'est-à-dire 2, 2, 2. Ini-as, ce que tu as appris de moi, ini tḥefḍeḍ seg-i, nekkini. Efk-it i wiyaḍ, twayaḍ d imekdiyen. Tu les as vus fidèles. Daɣen nutni ad ten-fken, c'est-à-dire ils vont transmettre à la génération i d-iteddun. D tidet, neẓra d akken Paul yeqqar-as i Timothée, mmi, mais d mmi-s, c'est-à-dire di ṛṛuḥ, d netta i t-id-islemden, d netta, mais je pense que ça vaut le coup aussi, lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ, même di tmezgida, ad tefk annect-agi i warrac-agi, parce que arrac-agi daɣen nutni ass azekka, ad ilin d timezgida uzekka, ad mudden ayen akken i d-ḥefḍen akken, ayen akken i d-lemden akken. Aqcic, ma yella ur yeḥfiḍ ara di tmezgida ayen ilhan, ad iruḥ ad t-id-iḥfeḍ ansi nniḍen. Akka d-yenna, akka i d-yenna Lyas. Mais des fois, ma yella aqcic ad iruḥ ad inwi yewwi-d ayen ilhan, mačči d ayen akk i s-ilhan akk. Ad ddmeḍ lkas-agi n waman, tura akkagi d lkas n waman yelha, lameɛna ma tella tquddart n le poison daxel, ad yuɣal akk d le poison. C'est-à-dire ad yuɣal entièrement d le poison. Yuɣal mačči d aman, axaṭer ad uɣal ad sweɣ ciṭṭaḥ, yezmer ad iyi-ineɣ. Donc, aqcic-nni yezmer ad iruḥ ad d-yawi ansa ad d-yawi, mais yella wanda, voilà, ur yeddukel ara yakk, yemxalaf akked wayen ad d-tawiḍ kan seg wigad k-issnen neɣ d wigad i kem-issnen. Donc, awufan taẓallit-nneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad yeddiriji ama d imḍebbren n tmezgidiwin, ama d imawlan, i wakken ad xedmen jmaɛin, ad xedmen ensemble pour l'investissement i lǧil ad d-iteddun, i la génération ad d-iteddun. Ad nɛeddi ad s-nefk asawaḍ i gma-tneɣ Nunur, daɣen ad ɣ-d-yawi ccna, ilmend n lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Et ad ken-neǧǧ di lehna, ad ken-neǧǧ di lferḥ war tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Wa s-nini tanemmirt i gma Lyas akked gma Belqasem. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Sanu sawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a gma Racid, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, azul i widak i ɣ-d-ittwalin. Ccna-yi qqareɣ-as ur ttkakriɣ. Ur ttkakriɣ, ɣas ma yella ɣliɣ. Ur ttkakriɣ, ɣas ad gruɣ weḥd-i. Telliḍ yid-i, telliḍ yid-i, ɣef yidmaren-ik terriḍ-iyi. Telliḍ yid-i, telliḍ yid-i, ɣef yidmaren-ik terriḍ-iyi. Ɣas illa usigna, ɣas llan ṛṛɛud ur ttkakri. Ɣas yeldi igenni, ɣas ɣellin yitran, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Ɣas deg ubrid-iw ufiɣ-d aɛdaw-iw, ɣas akken yebɣa ad yesseḥzen ul-iw, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Imi afus-ik yers-d fell-i, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Imi afus-ik yers-d fell-i. Ɣas yella lxuf, ɣas kkawen ifadden-iw ur ttkakri. Ɣas akken ad ɛyuɣ, akken yebɣu yili, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Ur ttkakriɣ, ɣas ma yella ɛyiɣ, ur ttkakriɣ, ɣas ad greɣ weḥd-i, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Imi afus-ik yers-d fell-i, telliḍ yid-i, telliḍ yid-i. Imi afus-ik yers-d fell-i, imi afus-ik yers-d fell-i. Amin. Amin. Amin.